Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurubor báiyain bekkún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, sára duniyar musolman báiyain ruzar mazé en dhoóñr dinot, fozilotor macót, sára duniyar musolman báiyain, hás gorí e zuban buzóde manúic bekkún bála asó buli, cúkkut asó buli acá gorír. Alhamdulillah, ze ziyót táki Allaye den añáráre ruza dóribar, bála ham goríbar, ruzar fozilot mozin solibar Allaye toufik diyok. Alhamdulillah, ya Rob. Allaye ek dhákottú homi dile ar ek dhákottú bórai de. Allaye zaré suk no de yián Allaye zane, no de kiyólla Allaye ekkán zaré théng no de, íte hoi fare théng no de yián. Allaye hoódde ki añí duniyar mazé zedún jinis maincóre di ar no di beggín añár faidalla, añár moksódolla no di. Tóile Allaye kudurotor bútore, Allar kudurotir bútore Allaye bála zare no de de kiyólla yián. Alhamdulillah, ir mazé hoddin dóri ekkán TikTokor mazé mokta beci duñredde dehá zar. Te báiyaindólla buli tarálla duiyán hotá hoibálla buli añí Allattú magir. Hotágin ki de, ir mazé Doktor Yunus, macállah, tabarakallah, musolmanor fua, musolman decor fua, musolman gramor fua, gram hoóde fara. Íba ekkán montaga óiye de íba Citangor fua. Sára duniyar musolmane musolmanor ijjot ainné de íba, Nobel faiyé de íba. Aijja sára duniyar mazé Doktor Yunusore no sine de nái. Laib keluaror bútore laibin óite loi, ruasar bútore raza óite loi, uzirator íbare no sine de honó manúic nái. Te alhamdulillah, alhamdulillah. Íba hodún hotá hoiyé ruzar mazé dil mon cánti ói giyói báiyain. Zetará Arob dolat, Yurop, Amerikar mazé, Uruppar mazé asó, Asiyar bútore asó, Malaysia óite loi. Báiyain, ar sótiyen zeçé zaibo, taráre beggúnolla ekkán ar Ruáingga e koum hísabe, e hotá zani hísabe, e zuban buzó hísabe, ítaralla ekkán giya. Hás gorí Bangladec óiye de añárar ma. Mar buk yían óiye de duniyar mazé ek lombor thánda zaga. Zendilla guli aibó aiyók goi, maye fit diyére fuaindóre bukot lo. Yían óiye de Bangladec. Te Bangladecor maincóre bout maincé eçé hínsa gorédde lof fair, thécaradde lof fair. Walakin tuáñra taráre no thécaraiyó, taráre bukot bazai lo, kiyá tará yó añáráre bukot bazai loiyé. Aijja Bormar Moge haitté maijjé lokit añáráre honikké ador goijjé de nái, illa Bangladec baade. Unnúic bic bútore ói táke, kiyói fatilla, kiyói ikkalla, kiyói ikkalla, óit fare honekkán ói táke. Yíanolla buli tananani gorí nái, lekin wakiyar mazé añára, tará añárar ma. Tará añáráre hámica bukot loi de deikké. Bútore bout dhoilla, bútore ekkán ailer bútore maifua loiyó, bafe futiyó, bou zamaiyó, bái boniyó, in ickaliya ó, gura gara in dóra no zar. Lekin hákikotor mazé tará añáráre dukkur ottót sát diyé. Musibotor ottót mazé añáráre bukot thani loi de yían óiye de Bangladec. Báiyain, kúcir hóbor. Ibáye wada goijjé, kiyóttun dadir hóbor, kiyóttun dadar hóbor, kiyóttun nanar hóbor, kiyóttun bafor hóbor ziyarot goráibálla beci azzula. Aijja añáráre decór mazé táito no der, yar baade ettór uggúa raza ói baade yó ei añáráre hodún himmot diyé, hotá diyé, innu tuáñrar decót tuáñra incáallah aidde bosór id gorí faribá. Añára zen añárar nana nani, dada dadir hobor ziyarot gorái fari, tuáñra yó hobor ziyarot gorái faribá. Aijja añára hoto lak lak Borma ói asé, nana nani, dada dadi, fuu, hala, mouain, sasain, jeçain, ustad ókkolor hoto lak maincór egana guccír hobor ziyarot gorái no farir. Za zargói, dile dile zargói, honikkáre hoi no farir. Endilla uggúa koum añára duniyar mazé duk buzóiya nái. Toi duk buzóiya nái de éçe de tálla yá tikká tikká uggúa uggúa dhoóñr manúic di beça. Tarár kissú hotá fúniyaré no goilleyó dillán thánda ó. Tará nogoilleyó tarár hotágan fúniye dilor mazé ekkána gorí cánti aiyé. Ze ferecanir ottót, ze ocántir ottór mazé aijja añára din haçair. E Dhoktor Yunuse hodún hotá hoiyé, hotágin amól goríyeré báfile, aij foijjonto añáráre honikká nohó. Añárar dada dadir hóbor yad gorái diyé, nana nanir hóbor yad gorái diyé, furan farar hotá yad gorái diyé, kissú decór zekeriyator siritir hotá añáráre monot gorái diyé. Allaye e ruzar mazé Dhoktor Yunus zudi musolmanor fua óiye dé óile, musolman óde yián añárar bútore biccác asé dé óile, Allaye íbar hotáre kobul gorók. Íbaye zudi hákikot dilottú hoiyé dé óile, Allaye incáallah kobul goríbo. Aró hodún hotá hoiyé, tuáñrare añára aidde bosór tuáñrar decór mazé id goró fán añára incáallah kucíc goríyum. Aijja dhoóñr maincór dhoóñr hotá dhoóñr diya. E Bangladec boinná lóki zibá íbar fúañti aiccé, manúic íbaré honó asíya decór mazé nizai nofaré. Íbar uggúa telefónor zoriya, ekkán ciçír zoriya íba Bangladecót aiyére aijja Ruáingar ókkolólla bóli isteri gorér. Ín mamuli hotá noó báiyain. Hoto murubbi, Allah ola manúic tahajjud fore hañder. Ei Arkanolla, ei decór zominolla, ei decór musolman ókkolólla. Aijja ei musolman ókkol añára ze honó decót táki añárar cékua bari giyói, añárar hotábatta bari giyói, añárar fitna bari giyói, añára becírbak hoóiya boni giyói, goróiya homi giyói, añárar bútore ehón beggún aráiya, goróiya kiyó nái. Étolla báiyain, ibá zudi ek decór raza óiyaré, Bangladecór raza ói baade yó, añáráre zudi hotágin hoói dóile, uksum billah, añárar dil cánti ói giyói. Eçé zetará báiyain así, ó báiyain, sóbilor fisala no dóri, hoóñtte ek bosóre ek ama dibo, hoóñtte ek kartún sóbil faiyum, awol céi nizor decólla báfi. Óit fare eçé zeén añára lain dóijji, añárar decór mazé yó añára lain dóri maincóre diyum de asé. Kiyólla, eén eén nati futi ókkol eçé asé de, ítarar dada dadir cómbottí decót félaiya. Manúic nái de háiballa, cómbottí nái de baçibálla. Manúic nái de dibálla, loibálla manúic hoçé faibó? Endilla hodún bosón asé, báiyain, Allattú mago. Zar decót zeén ze zaigói fare, Dhoktor Yunusor hotá zeén Allaye kobul goré. Sára duniyar musolman báiyain e ruzar mazé Allattú hañdó. Báiyain, Allattú kissúr homi nái. Afganistán zudi azad óiye dóile, Borma azad óiye de cómosya nái, Irak, Folostin azad óiye de cómosya nái. Allar uore biccác rakíle beggín ó. Ze Allaye Feraunore fanír dhufai maijjé, ze Allaye Musa nobire basai raikké, ze Allaye Inus nobire masór feçor mazé rakíyore duniyait ainné, ze nobi Hozorot Ibrahimore oinot furaiyore Allaye basai raikké, ítarattú aró dhoóñr dhoóñr ektibar tuáñttú añáttu aijjó no ói. Arekkán hotá óilde báiyain, hás gorí e hotágan Allattú ruzar mazé hás dile mago, incáallah kúcir hóbor faiba. Zendilla kúcir hóbor añára ya dili mili loiyóre idolla boi táikki.